tugambera tuli mu rugo rwa potipotro kandi twenda kubazaho tumanya ngu haliho ebizibu ebyasingire kuba nibitalibaniza ebyobuhangwa rundi n'abantu benyini baine ebintu bakozere kugira ngu ebyobuhangwa byaitu ebyomutoro region byasisikara nambere kusanga oli ente nazibisiza nambere abantu bakwiha amaizi nosanga oli akaija yombeka nambere kisaru kiri atasigira space yogamba lekansigeho mitazi zimu na zimu nukwe ebyobuhangwa atasobora kwa nimbisisa kiro kinu tuineho omugenyi omuntu mbantu abatoro abachasingire kuba ni mchira kaliabo kurora ne barwanisa kusisa ebyobuhangwa rundi abantu abatoro basole kuba nibahindura nambe tukurora abantu namanaga obusupa talbumu nabumu mu rivers yestuina hanu ebyo byona abaire nakora na advocatinga kurora ngo abantu basobora kuba baleka kusisa ebyobuhangwa ntwenda tugambireho bizibuki ebitutangatanga ine rundi ebiresereho abantu basisa ebyobuhangwa babisisire bata hanyuma ubo nkaba bakurwanira ebyobuhangwa bakozereho kikurora ngo ekizibu kinu nobukira kicyalimu bwire bunu kisobole kuba nikikeha leka tutangire omugenyo twine obakweta Hamilton kaliyegera asobole kuba natukinguraho bike bya twinire kino ntukutangire omugenyo wetu mu Agenshonga live at Tayari West otemuna Justin omugisa guno nkokubero ba omazire kundanga ibara lyange kaliyegera Hamilton John ndi mu Forpoto ndi mtoro ndio abantu abarwanire byobuhangwa tengulirize kurenseti ya Siskara kandi kino tukene tukibaza kumara ubwire bwingi muno abantu basise byobuhangwa miringo nyingi muno nibateme bibira nibomye bisaru nibanaga nkokubera no gambe ibicupa nivera mu maizi mu bisaru mu bikaro byona kandi icyo nikiretereza itakalitu kuburo rwezo no bwire genda no hinduka kandi no kuba cyakabi abomezi bw'abantu nabomezi bw'ebitungwa nabweki itwenka abarwanizi bya ebyo obuhango tengulirize ekitwentukora nko kukozesa buli ngisa gondo kunyakuloho radio television kubalize nkorata za abantu communities nabantu momu tubagamba ngo doran ebyo buhango tukusisa ntubantsisa bwomezi bwitu habokuba ite ntubyetaga byo turikutwetaga kandi kakuba ntubirinda ntusobora kubona omezo burungi ntulima nitweza ubwire bwitu nubikabuli kurungi kandi abantu nubikabuli bomezi kurungi so obalizeho ngu kimazuro obwire numwikana mukebazano mukebazaho mutoro nka region rundi ko rubugo rwa Potipotro how big is the problem kikoto habokuba obukuba norora urubuga nko kuruli muteto bwaru nuraba rukoto mlingo gumurundi ogundi kiri mukingi muno hako hati borukora ibisaru nke kisaru cyampangeje abantu abamu nibalima mu kijo zacyo mu mbajumba zacyo na ngoma yacyo obakwenda bali mitaka nirigenda maizi amaizi nkugamba umuhanda gwago nukeha nugufunda ecyakabiri mu bisaru ebindi kamuguno borkuba norora omukisenyo kwifo mukitembe nkaha abantu bombekere batahira kimumbiceka nambere ebe byembata nambere hali amaizi so kweta wetlands nkugamba kiro kingi muno habo kuba nakisumika kenyuma aho hari abantu bahirwa amagezi etongole talibya government talibem kutandika kugumbika ronkebi nuko government yakataho mulingo goko ebikale kubirinda betate yecho nikirete mpaka zamani muno habo kuba abantu nibagamba ita tukene bikaro bino kumara kisumika ingi muno abandi no tuzalirwa no tukulire kugamba icyo kiro kingi kandi icyakabe muno habo kuba amaiza go mu rubuga hagati abantu nugo barorerire nugo barukunywa kandi gasiskara na no burofo bundi kwa nusirimuka mu bikaro nkebyo kugamba kiro cyamani muno twino bule mbukoto obukurwana haro abantu abandi batarugambwa abantu abandi ba amani muno to the extent that kakuba obotasigikire otalimanze arugamba no feraho sono kumtezana agambe gamba kimno gamba ndakandikira ati ndiongero sono kumusave nganyiro kiro muno hano for poto beitu ito abamu ntitekereza ngo kikuru muno ebyo buhangwa omuntu kutinisiriza kisokutaba cyamani muno kiriyao beitu tantugamba ngo ntikara ntogesa tukujwa haboko no tosoro kumanya twino rufumo toro hano ngo egambirirwe tefayona obundi abantu abaligirisa nkatyo mutima hanyuma batekereza bagamba ito bane bintu bakwekane barwanira kiki nani insobero abantu tebali badoma nkoko obundi nakutekerize omuntu norora nazoka naitegereza bitu no mugambire kintu nagumangana lyaho so cyamani muno kicyaro kandi ite tukujya kuchurira ntukantijya gumizamu nitubaza hansonga egintukozesa ebitongole bitali government bitali bimu hati nyina hobuzale nekitongole kininka Toro Civil Society Organizations Network Toronet omuntu rabyamwiraka netongole bindi United Save Nature USAN netongole bindi Reproductive Health Uganda na radio na TVS tina mkikaro so ugo ntujya kwikara ntubaza kandi ntujya kutera no tambo rundi
kukoragana na government mulingo gumurundi gundi tulengereho but of course hati mu ihanga lito Uganda ke muhabizwe bitwine n'ubu haro borukwirukirenjura mu rufunjo ruri nko ruri miroito no gama ha kasitangambira government tujya kwataniza kintu cyemereza bitunoro umuntu nagenda mu isi abamu nje kora nakuleka nebihandiko nagamba nyonka ikirizo bwana so omulimo mukoto kucyalo kandi kujya kucholera tujya gunuzamu turwana kulense iti karakurungi so tutakukulekire kugenda no ubalize cyaba mukuleka bine documents tugambe abantu abali in charge mukura kwa abantu abali in charge nabo amani agaba gateiroho runde bine kukubakinagirize kwa abantu bayongera kuba kukusise byo buhangwa byaitu mutoro urugamba abali in charge temanire no bano bazanyingira ubundi harbaje wa government yo side ya government tesa munkora katongole kanema nebindi well ntekereza nibakora generally bitu obakwene bakora ko kisemerire abantu nkabo bakobere batena busobozi na amani no kuhura bamani muno gamba ngo nibikane basisi byo buhangu tengulirize kandi batajonaine nyo nitekereza haroho hectare korwa kurungira bajururi abantu abendo busobozi kirito abantu ababulikiro ito gwetu nitubaza bitu kutesa munkora kufubira kujunana obutubuli junanzi wabaitu kandi tukubisobora bokuba we are not mandated to do that but kuyani ngoza kuterendura abakuru aba barkwatwaho definitely I'm talking about government ngo ebitongole kusemera koro mulimo guno byakubikozire habokuba nimpuna n'abakuru mu government ubundi bali nibagamba linde byo buhango beto kirukeka kutamunkora hali aba barukubisisa taro cyamani muneke rukorwa ningoza kubasime keke kibarkoraho beto nitekereza ngo they need to do more habokuba talieki incident siskaraho nitotoreleriye yeah so mubyehulire ebigambo bya Mr. Kalyegera Hamilton omuntu wachasingire kurwanire byo buhangwa mutoro region na kugambera abali ntaji rundi ebitongole bya government habwe ebintu ebikwatagane byo buhangwa bakozera bitu basemeri kongera mu amani kurora ebyo buhangwa byaitu ebitwine muno mutoro byasigara birukurungi ebemwe bisisikairaho basobole nabyo kubantu babikoraho nukwe bisobole kubantu bigenda baiso back to you to the team of Against Shonga at Ayar West Mbaire and Justin Nyakaisiki live from Fort Portal.